Bajaro biteko keji dam rake palenggipa, an·chingni dam rake bree cha·enggipa ian dragon fruit-ni puli ong·a. Iako jawaemingna ge·na gita man·genok. Ge·emingna noko bite nangatemingna an·ching ake cha·na gita man·genok. Dakemingna saoba nanggenchim ong·ode ia puliko brena gita man·gen. Aro home delivery-ba ka·gen. Dakemingna jemangan ge·na gita sikengachim ia dragon fruit-ni bipangko na·simang ge·na gita man·gen. Contact ka·ataibo, contact number-ko anga description-o on·atenga. Na·simang contact ka·emingna damrang baita, pangsako badita palgen, badita on·gen, aro deliver ka·na man·a man·jama iarangko contact ka·atna gita man·gen. Dakemingna iano aditan bang·e donga. Da·al biap damsaoni ra·na re·bana gita am·enga aro re·baenga, bia sokbakuja. Dakemingna saobaba nanggenchim ong·ode contact ka·ataibo, na·simangba ra·angna gita man·aigen. Location-rangkoba contact ka·e sing·ataibo aro damrangkoba contact ka·e sing·atna gita man·aigen. Ian ge·na namatting ong·enga aro iako ge·na gita biap bangbang dakako nangja, dal·e biap nangja. An·ching noksam nokilrangoba ge·emingna biteko an·ching cha·na gita man·aigen. Chingaba ge·a, bibal balbaenga, anga ukoba na·simangna mesokatgen. Da·o bibal noko ge·gipako, bibal balbaako anga na·simangna mesokatgen. Ian dragon fruit-ni puli ong·a. Na·simang iako brena sikgenchim ong·ode contact ka·ataibo. Aro unbaksanaba mingsa donga. Iara cocoa puli. Iakoba saoba brena sandigenchim ong·ode ba ge·na sandigenchim ong·ode contact ka·atna gita man·aigen. Cocoa puli ong·a ian. Inoba baditaba pang donga, iakoba ra·na gita re·baenga. Cocoa-ko aro dragon fruit-ko da·al ra·angna gita am·enga. Ta·rakkale contact ka·ataibo. Ian ge·na namatting ong·enga iaba. Da·o aro mikka walchikari ong·emingna, mikka wadapemingna, chi runarangba nangjaemingna ta·rake dal·angaigen. Aro unbaksana ian vanilla. Vanilla-koba an·ching pilakan ma·sia, vanilla-ba badita dam raka aro badita gamchatachim. Iako ge·na gitaba biap nangja, gue bolrango an·ching weatari aro degen go·olrangko kae on·ari iakoba tarina gita man·aia. Iaba ian ge·na namatting ong·enga. Vanilla donga, cocoa donga, aro dragon fruit donga. Na·simang contact ka·emingna ra·na gita man·gen. Anga aganatenga, contact number-ko description-o on·atenga. Dakemingna ian offer on·atenga inenba aganenga, vanilla-ko 250 dakgipako 200 on·atenga, aro 200 dakgipako 800 on·atengana. Dakeming badita mai dakgipa damko nanga na·simang contact ka·ataibo aro biaprangko contact ka·emingna ra·na gita re·bana gita man·aigen. Aro badiako badita on·atenga na·simang sing·atna gita man·aigen. Dakeming da·ode noko dragon fruit bibalenggipako anga na·simangna mesokatna. Da·ode anga na·simangna noko dragon fruit ge·gipani bibalenggipako mesokatna. Ia ong·a. Ia ja·pang. Dakemingna iano bibalengaha. Ia balsa donga aro ichi balsa donganiko na·song nikna gita man·gen. Aro ian bang·e biapba nangja. Indake tarie on·emingna ge·atenga tyre-chi. Man·genchim ong·ode iano cement-ko tariemingna ge·na man·o nambatachim, indiba cement-ko tarigija ia tyre gitchamko dike on·enba tarie ge·ataiaha. Aro unbaksana iaba ge·ataienga gital. Iaba ritimbaengaha, changrobaengaha, aro iachiba pangsa donga. Iaban sokangenga kosakchina. Aro ianade tarikuja ja·pang. Iming da·o aganatenga, jemangan ra·na gita am·engachim, contact ka·bo ta·rakkale, contact number-ko anga description-o on·atenga. Sakantikon mitela.